เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นะครับ ฝ่ายหญิงนะครับ อาตี ฝ่ายชายอะไรนะ ชื่ออะไรนะครับ ตี๋ครับ ตี๋ ตี๋กับตี้นะครับ ทั้งตี๋ทั้งตี้เลยนะครับ อ๋อ สองคน แล้วก็นี่ครับ อีกสักพักหนึ่งเราจะเริ่มแต่งงานนะครับ งานแต่งนะครับ นี่ครับ อนุชนของเรา อันนี้ก็ขายไม่ออกนะครับ ที่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะขายทีละตัวนะครับ เลี้ยงให้อ้วนกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ขายขาดทุน ให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย โอเค นี่อาพีนะครับ อาพี อาพี Bae-eu lafkhoer Miqyaer nawr bae naeqlaf. Ghawr cae arsaq saq gar keuvni Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf-awr, garkawv heu yawr-aer teuq mae. Khoermirnae, ngamaf ghawr cae sheuqghae-eu maeq-eu laer laeqhmq taq saqlaq arpaq-euq naeq-aer Aqda Miqyaer Yawsanr Miqyaer nawr jawr nae, yawqha navluf yagaq-eu dawqkawq heu aqdirmar poeq duidui lawq duidui, nawq-euq Jarlif dawqkawq bipyeuf naeqlaf laer, danqbae ghawr cae arsaq saq gar keuvni Aqda Miqyaer nawr jawr cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. เมื่อไรเราจะพบกัน จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนาน กับชีวิตที่เหลือ ฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน เธออยู่ไหน และเธอคือใคร เธออยู่ไหน เฝ้ารอเธอมา ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสรวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ 7 ปีแล้วเหรอ อันนี้รับมากี่ปีแล้ว 7 ปีเหมือนกันไหม อ๋อ นึกว่าอันนี้ไม่ใช่ 7 ปี รักกันนะ โอเค รู้สึกว่าเรารักเขาที่ตรงไหน ทำไมเราถึงรักอัมพล Aqjeq mirnae Ampol laer gaq nya tir-euq. Gar mr yawbymr. เขาบอกว่าทำงานเก่งนะ ขยัน Aqjeq par bymr-a siq. Yawlawq mir-a, yawlawq. Yawlawq mae. Aqyuif aqyuif. Yawlawq mir-a, มีอีกไหม nuima yawmuiq, ใจดี ใจดี ขอดูหน่อยสิ nuima yawmuiq mirnae jeq lor. มีไหม ก็ดีนะ สามอย่างก็ไม่ธรรมดา Tiqpov nar aqduimaf nawq miq aqjeq mirsheuq-aer maqngaeq dov nya jawr-eu lor-eq. Tiq ghaq mr dzaq le maqjawr mirsheuq taq ma laer. Maqngeur nar uqcif mir maqmawr lar gheu le gheu laeq-awr nya. Nuima miqdzaq maqjav lar. โอเค อัมพลนะ รักอาตีตรงไหนครับ รักแรกด้วยไง อ๋อ เป็นรักแรกด้วย รักแรกด้วย เพราะ 7 ปีที่แล้วเราอายุเท่าไหร่เอง เนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ 26 7 ปีที่แล้วก็ 19 ปี ก็ถือว่าโตหน่อยนะ น่ารักดี สวย น่ารักสวยด้วย อ๋อ โอเค แล้ว พูดอะไรก็พูดง่ายเลย พูดง่ายเนาะ พูดง่าย ใช้ความรุนแรงเปล่า ก็เลยพูดง่าย โอเค ปรบมือให้หน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะ Aqyawfnyaf gaqmya laer aer-eu mirnae lawr, Miqyaer-euq lafkhoer aqyawfnyaf nyiq ghaq bae sarjax bidzaq lar ma lor-eq. Sarjax aqjox dzaq nga aernar, aqyawfnyaf nyiq ghaq gaq-eu baqdanae tiqkawv lof-aer gaq-awr tiqkawv lof-aer jirsaer bar-awr nae danqdzaq davle-eu tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu yawshuif yawdawr lafkhoer hawr nae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya, aqcawq nae haw nae dzawgeuf jeq bidov lar nyani, yawdaef bidaef paq-aer heulof-aer dawqma sarjax dzaq-awr nae yale davle nga lor-eq. ข้าพเจ้านาย ข้าพเจ้านาย นายอะไรครับ นายพล นามสกุล แซ่จันทร์ครับ แซ่จันทร์นะ ขอสัญญา ขอสัญญา และปฏิญาณต่อ และปฏิญาณต่อ สุภาพชนในที่นี้ว่า สุภาพชนในที่นี้ว่า ข้าพเจ้ายินดี ข้าพเจ้ายินดี และเต็มใจที่จะรับ และเต็มใจที่จะรับ นางสาว นางสาว อาตี บุญนอง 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 นามสกุลอะไร บุญนอง มือแร่ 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 อันนี้ชื่อยังไม่ค่อยรู้นะครับ เป็นภรรยาของข้าพเจ้า เป็นภรรยาของข้าพเจ้า ไม่ว่าจะมั่งมี ไม่ว่าจะมั่งมี หรือยากจน หรือยากจน สุขหรือทุกข์ สุขหรือทุกข์ เจ็บป่วยหรือสุขสบาย เจ็บป่วยหรือสุขสบาย ข้าพเจ้าจะเป็นสามี ข้าพเจ้าจะเป็นสามี ที่รักใคร่ ที่รักใคร่ และสัตย์ซื่อ และสัตย์ซื่อ ต่อผู้เป็นภรรยาตลอดไป ต่อผู้เป็นภรรยาต่อไป ตลอดไป ตลอดไป Oke, nar aqli-aq nae dawqma sarjax dzaq lor-eq. Nymr ngar tir nga lar aqkaq dawq bingaeq ma lor-eq, aqyawf taqdawq ngaeq dzeur-eu mirnae lor. Aqtir nga bae ngaeqshaw lor-eq. Ngar, heulof-aer sarjax dzaq ma. Miqyaer-euq maeqshi hawr nae aqyuif aqnyir-euq maeqshi. Ngar nuima laqkhaq shaer-awr, aqyawf-anr bae hageuf ma. Ngaq-euq yaqmiq ngaq haqdzir-aq bigeuf ma. Smrmuiq muiq ngae maqaer, irsaq saq ngae maqaer, sar ngae maqaer, shaq ngae maqaer, jawrsar maqdov ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, ngar aqyawf-euq miqyaq yawmuiq geuf-awr, aqyawf-anr gaq-awr, yawshuif yawdawr lafkhoer aqyawf nae maqshir tiqzir yawdaef daef ma. Lafkhawf taev naeq lor-eq. Heu nar lor-eq, lafbaeq heu nar, aqjeq-anr bae ngaeqkeuv mawf nga laer nar, yawmuiq yawshawr lawr, yawshawr bae ngaeqkeuv mawf nga. Pyur maqkaq, shuir maqkaq, maqshawr ni yawqjeq yawqkeuq-eu taf nar, lafbaeq heu yawzif mae laq? Maqzif-a lor-eq. Shuir lafbaeq jir ni kharngeur jeq keuq-eu taf nar, maqbaw shawr taq-euq taf nar, khaeq-ir yawkawr maqmuiq-a lor-eq. Teubaqda nae shuir jir ni miqdzaq nae yawmuir par bibaq-awr, heu pyur maqaer lor-eq, miqdzaq nae yawmuir par bi lawflanr nae mirtsa heulof pyeuflar nya nga, heulof taev dovlaf nya nga. Teumirnae heu nar muiq-eu shawr lafkhoer ngaeqkeuv taq-awr, ngaeqkeuv taq-euq ghoer-eu gaq-anr bae, ghoer-eu gaq-eu jeq-anr bae dawqdar lor-eq, pyeuf-eu jeq pyeuf nga lawr เป็นความเครื่องหมายนะ เครื่องหมายที่สื่อถึงความรักและคำสัญญากันและกันนะ ว่าเราสองคนเนี่ยจะรักษา จะช่วยกันรักษาทะนุถนอมความรักที่มีต่อกัน Teumirnae nymr aqli ghaq lawr, aqbur ghaq-anr bae bibaeq naeq ma lor-eq, aqsawq nae, นิ้วนางข้างซ้าย ถ่ายรูปใกล้ๆ หน่อยพี่ ถ่ายรูปเก็บไว้ให้หน่อยเนาะ โอเค ติ๊ก Lafkhoer taev naeq lor-eq. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mir-a Aqda Miqyaer-eu iqnan, aqpoq nanr nae artiv aqyawfnyaf noeqtsaev-awr nae, tiqsher bar-awr heu taf nar nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-awr, tiqkawv lof-aer yawdaef daef davlef ma laer aqyawfmaf noeqtsaev-euq baqda mirnae, yawsanr paeq-a aqma aqda deuq khawfni nuima tsaq lafkhoer noeqtsaev-awr, aqyuif aqnyir deuq kurghov-awr nae ngamaf tiqkawv lof-aer guiqlanq yasar taf-eu guiqlanq huiqma. Heu taf nar khawfni aqyawfnyaf nyiq ghaq maeqhu paw daef davlef ngae nuima tiqkawv lof-aer gmr-awr yawshuif yawdawr lafkhoer mrdzaq khawf dawr-eu paw maqaer, Miqyaer nawq-eu gar mr-eu paw maqaer, saflar pawdzer maqaer, tiqnan sar tiqnan huiqlar manrlar nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Maeqhu paw daef davlef-eu aqyawfmaf yamr yasar pyar daqtaq-eu jeq-anr maqaer, maqngeur nar zaqdeuq jawrle gar guiqlanq deuq maqaer, Miqyaer nawr aqyawfmaf-anr laeqhmq naeq-awr nae, aqyawfmaf khawfni aqcawq zaqdeuq aqnyir deuq dzawgeuf paq-aer yawdaef daef nyani, nawr aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr yawmuiq-aer sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Dzeurlar ngae aqpoq hawr nae aqyawf paeq yawsanr jir jir ni Kalizaq maqngeur-a siq. Aerkhawfni Miqyaer nawr ngaeqghae naeq-awr Miqyaer nawr cawba-awr nae, tiqnan nawr jawrgar ghoflar-awr nawq-anr jan-awr nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer Miqyaer tiq ghaq-anr taef uqduq tanq-awr nae, yawdaef daef daef nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Guiqlanq huiqdui dui mir-a iqnan yamr yasar-eu yawqjeq nav lafkhoer Miqyaer nawr ngamaf nae jawr nae sheuq-aer naeqlaf baqdanae guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Ngar lof-aer aqyuif aqnyir deuq lawr yawzeu baw lafkhoer naeq ma lawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq uqmov nae ngar nar, saqlaq arpaq lawr mawq pov guv iqnan aqyawfnyaf-anr bae jirsaer bar naeq-eu zanrsanrkhof janrnaeq-eu ghaq nga lor-eq. Aqli ghaq, aqpoq saercav aqbur ghaq, buvnawq mawq meuq laer nar, aqyawfnyaf nyiq ghaq teu haqdzir-aq yaqmiqzaq laer pyeuflar maeq lor-eq. Tiqkawv lof tur-ar lor-eq, aqduimaf nyiq nar lafkhoer taef nae ha geuf mae lor. ตีไหว้แม่ อันนี้ด้วย แม่สามี เราก็มาไหว้แม่ของเราเนาะ อันนี้กว่าจะเลี้ยงโตแล้วก็จะได้แต่งงานไม่ง่ายนะครับ Tir hawq kaer cawba khar. Lafkhoer tae nae lawr. โดยความยินดี ร่วมในพิธี ซึ่งพระเจ้าโปรดประทาน Laqkhaq caw caer le-eu taef maqlof ni, aqyawf nyaf-anr bae sarkir pyeufle-eu taef maqlof ni, aqyawf paeqnae laeqhmq taq-eu gar dzaq-eu dawr-eu jeq yawqjeq navluf laeqhmq taq gar Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr cawba naeq lawr.